Dobrodošli u novi video legendarnih crvenih kartona u nogometu. Sportska oprema po super cijeni samo na sajtu Airgoal. Ako vam trebaju sportske tenisice, dresovi, majice ili bilo koja druga sportska oprema, posjetite sajt airgoal.com i iskoristite kod Archer za dodatan popust. Link sajta nalazi se dole u opisu videa. Ovo je od Hazarda crveni karton. Ja mislim da, jel on dobio ikad... Kako se čulo kada ga je pobrao, ali realno, brate mili, ovo je zaslužen, ovaj mali, ja ne znam šta radi. Ili ne znam zašto uopće nije, zašto mu nisu bacili drugu loptu. Apsolutno mi to nije jasno, ali dobro, nema veze. Ja sam apsolutno na strani Hazarda, ne opravdavam ovo što je napravio, ali šta ovaj mali labud. Crveni karton. Znači to mi nije jasno, ali dobro, nema veze. Šta je tu je? Ovo nisam vidio šta je ovo. Rooney, normalno, klasika. Runela, klasika. Sad ne sjećam se, nema, ovo ja sam mislio da ću dat Neymaru za simuliranje. Gle ovo. Katastrofa, brate mili, katastrofa. Ali pazi, ispred suca napravi to. Znači, Beckham dobio crveni. Zamisli trkovi telefon. Za šta? For what? Čekaj, za ovo je dobio crni karton, pa čovjek je završio onu akciju, nije... Ne, ovo je glupo. Ovo je glupo. Ja ne mogu verovat. Vidi ga. Ne smije se ovaj u državu više vratiti. Vidio, sad se ne gledaju kao, hoćeš ti ili ću ja? Kao, ne, daj ti, ipak ću ja. I normalno, ova je ispucala. Samo malo. Jel moguće za ovo crveni dobiti? Logično da je, ali jel moguće da za ovakve stvari da čovjek crveni? Realno ovo nije za crveni, znači ja sam navijač Real, ovo je penal, ovo crvenog nije vidjelo, znači ovo je užas. I normalno Ronaldo bushing lagani, ali ovo nije za crveni, znači da ga je. Moglo je biti lomek s noge. I naravno umjesto da on dobije, a dobit će i on, oba crveni. Tako, fino sinko. Tako treba. A Neymar, jeste vidjeli, on dobiva samo crvene kartone kad su neki bitni datumi, neki bitnih tuluma, Nova godina, te tamo neki festivali po Brazilu. Pametno igra čovjek. Na daj. Neće kasnije da će Kaka dobiti crveni. Neće. A nastavio je lakat, ali nije ovo, brate mili. Ne izgleda mi ko namjerno. Molim. Na daj. Koje su ovo gluposti, ja ne kužim. Kako mogu za to davati crveni karton? Vidi. Joj, zamisli MMA borce ovako, na ovakve kontakte padat, pa ja mislim da bi više padali nego bili na nogama. Za šta je on dobio sad crveni? Joj, majko. Aha, dirao loptu vani, sad sam vidio. Ali dobro, mislim, snaši se čovjek. Kakav bog. I to Bravo, koji je prebradio za Barcelonu. What? Ko će sad dobiti crveni? Wenger? Aha. Jer je šutnuo bocu. A Guardiola trenera, on nije dobio ništa. Mislim, išće se ispričat, sve štima, ali opet, šta je ovo, evo te. 3 zaštitara išlo uzimat loptu od navijača.
Čekaj, jel dobio crveni ili... O ne, kao trebamo je dat, trebamo je dat žuti, na kraju izvadio crveni. Ok, Lisandro Lopez ulazi, odnosno izlazi, ulazi Messi. I odmah crveni. Ovo nisam ni vidio nikad. Da li si realan, brate mili? Dobro, ajde, vidio. Tu sam pa nisam. Znači za... Crveni kart. Od ovog momenta ja Busquetsa ne mogu organski vidjeti. Odnest ne vidite. Ovo me najjače skinuo je, brat. Čemu si skidao dres? Debilko. Čemu si skidao dres? Još žuti ima. Kao vruće mi je, ajde skinem dres. Jebote. Ja bi ga sad... Znači natjerao bi ga da trči do preksutra. To lagano suki rukama, ali uspio ih je spasiti. Uspio ih je spasiti. Siguran gol bi bio, a Suki je i spasio. Uf. Šta je sad ovdje bilo za crveni? Odnosno nije bilo za crveni. Ne kužim. A, još jedna lopta je bila unutra. Ne kužim. Šta? A, ovaj mali. Mali ih je spasio, zbacio još jednu loptu u igralište. To legendo, to. On je vidio je krug i vidio je liniju, ja sam unutar linije, to je to. Ma de, ovo je za crveni. A dobro, drugi žuti, ajde, to je. Razbijen. Stare moj, mogla je ruka biti isto u zavojima. Ne znam je li ovo namjer, znači, majke mi, evo ne znam, izgleda ko da je. Izgleda ko da je. A bit će da je. Da, ovo se samo nama može desiti. Šimoniću ne usude mu se dati žuti pa crveni, nego 3 žuta čovjek mora dobiti. Evo drugi.